Oui, j'avais trouvé que si. Mais son œuvre n'est pas le fruit d'une intelligence artificielle, c'est une intuition poétique qui donne à ses écrits fulgurance, incandescence et renommée internationale. C'est donc quelqu'un de très connu. Alors pourquoi l'auteur n'existe pas? C'est l'auteur de ce texte, qui s'appelle Álvaro de Campos. Ça vous met sur la voie. Alors Álvaro de Campos, c'est un auteur qui n'existe pas. Oui. Puisque c'est un auteur qui a été créé par Fernando Pessoa, le grand auteur portugais, qui créait des auteurs, auxquels il inventait des biographies, des histoires, et c'était les auteurs qu'il inventait, qui écrivaient ces textes. Il a quelquefois écrit des textes lui-même, mais très peu, donc il y a au moins une vingtaine, une trentaine d'hétéronymes. Voilà, donc c'est un texte de Fernando Pessoa qui s'appelle Ode maritime. Ce texte est un défi pour vous, pour l'écouter, et pour moi pour le dire, parce que c'est un texte très très particulier, poétique évidemment, très particulier, vous verrez, avec du lyrisme, avec... voilà, je vous en dis pas plus, donc je vais y aller. Ça s'appelle donc Ode maritime. Ode maritime. Seul, sur le quai désert, en ce matin d'été, je regarde du côté de la barre, je regarde vers l'indéfini, je regarde et j'ai plaisir à voir petit, noir et clair, un paquebot qui entre. Il apparaît très loin, net, classique à sa manière. Il laisse derrière lui, dans l'air distant, la lisière vaine de sa fumée. Il apparaît entrant, et le matin entre avec lui, et sur le fleuve, ici et là, s'éveille la vie maritime. Des voiles se tendent, des remorqueurs avancent, de petites embarcations surgissent de derrière les navires qui sont dans le port. Il y a une vague brise. Mais mon âme est avec ce que je vois le moins, avec le paquebot qui entre, parce qu'il est avec la distance, avec le matin, avec le sens maritime de cette heure, avec la douceur douloureuse qui monte en moi, comme une nausée, comme le début d'une envie de vomir, mais dans l'esprit. Je regarde de loin le paquebot avec une grande indépendance d'âme, et au fond de moi, un volant commence à tourner, lentement. Les paquebots qui le matin passent là-bas charrient devant mes yeux le mystère joyeux et triste des arrivées et des départs, charrient des souvenirs de quais lointains et d'autres moments, d'une autre façon, de la même humanité en d'autres ports. Tout abordage, tout largage de navire est, je le sens en moi comme mon sang, inconsciemment symbolique, terriblement menaçant de signification métaphysique qui perturbe en moi celui que j'ai été. Ah, tout le quai est une mélancolie de pierre. Et quand le navire quitte le quai, et qu'on voit soudain que s'est ouvert un espace entre le quai et le navire, il me vient, je ne sais pas pourquoi, une anxiété récente, une brume de sentiments de tristesse qui brille au soleil de mes pelouses d'anxiété, comme la première fenêtre où frappe le petit jour, et m'enveloppe comme le souvenir d'une autre personne qui, mystérieusement, serait moi. Ah, qui sait si je ne suis pas parti autrefois, avant moi-même, d'un quai, si je n'ai pas quitté, navire au soleil, oblique de l'aurore, une autre espèce de port. Qui sait si je n'ai pas quitté avant l'heure du monde extérieur tel que je le vois rayonner pour moi, un grand quai rempli de peu de gens, d'une grande ville à demi réveillée, d'une énorme ville commerciale, développée, apoplectique, si tant est que cela puisse exister, hors de l'espace et du temps. Oui, d'un quai en quelque sorte matériel, réel,
visible en tant que quai, quai réellement, le quai absolu, sur le modèle duquel, inconsciemment imité, insensiblement évoqué, nous les hommes, nous construisons nos quais dans nos ports, nos quais de pierre actuels sur de l'eau véritable, qui, une fois construits, s'annonce soudain chose réelle, chose esprit, entité d'âme pierre, à certains instants en nous de sentiments racines, ou dans le monde extérieur s'ouvre comme une porte, et sans que rien ne change, tout se révèle multiple. Ah, le grand quai d'où nous sommes partis en navire-nation, le grand quai antérieur, éternel et divin. De quel port? Sur quelles eaux? Et pourquoi je pense cela? Grand quai comme les autres quais, mais l'unique, plein comme eux des silences bruissants des aubes, et qui éclate au matin dans un fracas de grues et d'arrivées de trains de marchandises, et sous le nuage obscur et occasionnel et léger de la fumée des cheminées d'usines proches, qui assombrit son sol noir d'éclats de charbon brillants, comme si l'ombre d'un nuage passait sur une eau sombre. Ah, quelle essentialité de mystère et de sens immobile en divine extase révélatrice, aux heures couleur de silence et d'angoisse, ne serait un pont entre n'importe quel quai et le quai. Quai obscurément reflété sur les eaux immobiles, branle-bas à bord des navires, ô âme errante et instable des gens qui naviguent, gens symboliques qui passent et avec qui rien ne dure, car lorsqu'un navire revient au port, il y a toujours à bord comme une altération. Ô fuite continuelle, départ, ivresse du multiple, âme éternelle des navigateurs et des navigations, coque lentement reflétée sur les eaux quand le navire quitte le port. Flotter comme l'âme de la vie, partir comme une voix, vivre l'instant en tremblant sur des eaux éternelles, s'éveiller à des jours plus directs que les jours de l'Europe, voir des ports mystérieux sur la solitude de la mer, doubler des caps lointains vers de soudains vastes paysages à travers d'innombrables versants étonnés. Ah, les plages éloignées, les quais vus de loin, et puis les plages proches, les quais vus de près. Le mystère de chaque départ et de chaque arrivée, la douloureuse instabilité et l'incompréhensibilité de cet impossible univers, à chaque heure maritime davantage sentie sur notre propre peau. Ô sanglots absurdes que déversent nos âmes, sur l'étendue de mers différentes, avec des îles au loin, sur des îles éloignées des côtes qu'on laisse derrière soi, sur la netteté des ports qu'on voit grandir, avec leurs maisons et leurs habitants, face aux navires qui s'approchent. Ah, la fraîcheur des matins où l'on arrive, et la pâleur des matins où l'on part, quand nos entrailles se crispent et qu'une vague sensation proche d'une peur, la peur ancestrale de s'éloigner et de partir, la mystérieuse appréhension ancestrale devant l'arrivée et le nouveau, nous rétrécit la peau et nous met à l'agonie. Et tout notre corps angoissé sent, comme s'il était notre âme, une inexplicable envie de pouvoir sentir cela d'une autre manière. Une nostalgie de quelque chose, une perturbation des attachements envers quelle vague patrie, envers quelle côte, envers quel navire, envers quel quai. Si bien que périclite en nous la pensée et ne reste qu'un grand vide au fond de nous, une satiété creuse des minutes maritimes et une inquiétude vague qui serait ennui ou douleur si elle savait comment le devenir. Cette matinée d'été est quand même un peu fraîche. Une faible torpeur nocturne persiste encore dans l'air agité. S'accélère légèrement le volant au fond de moi.
Et le paquebot continue à entrer parce que sans doute il doit entrer. Et non parce que je le vois bouger dans sa distance excessive. Dans mon imagination, il est déjà proche et visible dans toute l'extension des lignes de ses hublots, et tout en moi tremble, toute la chair et toute la peau, à cause de cette créature qui n'arrive jamais sur aucun bateau et que je suis venu attendre aujourd'hui sur le quai, suite à un message oblique. Les navires qui franchissent la barre, les navires qui sortent des ports, les navires qui passent au loin. Je m'imagine les voir d'une plage déserte. Tous ces navires, presque abstraits dans leur mouvement, tous ces navires ainsi m'émeuvent, comme s'ils étaient autre chose, et non de simples navires qui vont et viennent. Et les navires vus de près, même si ce n'est pas pour y embarquer, vus du bas, des canaux, hautes murailles de tôle, vus à l'intérieur, à travers les cabines, les salles, les cambuses, regardant de près les mâts qui s'effilent vers le haut, frôlant les cordages, descendant les échelles incommodes, respirant l'onctueuse mixture métallique et maritime de tout cela. Les navires vus de près sont autre chose, et la même chose. Ils provoquent d'une autre manière la même mélancolie et le même désir. Toute la vie maritime, tout dans la vie maritime, toute cette fine séduction s'insinue dans mon sang et sans détermination, je suis obsédé de voyage. Ah, les lignes des côtes distantes, aplaties à l'horizon. Ah, les caps, les îles, les plages sablonneuses. Les solitudes maritimes comme certains moments du Pacifique où, je ne sais par quelle suggestion apprise à l'école, on sent peser sur les nerfs le fait qu'il est, lui, le plus grand des océans. Et le monde et la saveur des choses deviennent un désert à l'intérieur de nous. L'étendue plus humaine, plus parsemée de l'Atlantique, l'Indien, le plus mystérieux de tous les océans, la Méditerranée, douce, sans mystère aucun, classique, une mer pour battre des esplanades regardées par de blanches statues dans les jardins voisins. Toutes les mers, tous les détroits, toutes les baies, tous les golfes, je voudrais les serrer sur ma poitrine, bien les sentir et mourir. Et vous, ô choses navales, vieux jouets de mes songes, composez lors de moi ma vie intérieure, quilles, mâts et voiles, roues de gouvernail, cordages, cheminées des vapeurs, hélices, une, pavillons, filins, écoutilles, chaudières, collecteurs, soupapes, déversez-vous en moi en tas, en vrac, comme le contenu confus d'un tiroir vidé par terre. Soyez-vous le trésor de mon avarice fébrile, soyez-vous les fruits de l'arbre de mon imagination, le thème de mes chants, le sang des veines de mon intelligence, que soit à vous le lien qui m'unit à l'extérieur par l'esthétique. Fournissez-moi métaphores, images, littérature, car en vérité vrai, pour de bon, littéralement, mes sensations sont un bateau, la quille en l'air. Mon imagination, une encre à demi submergée. Mon désir, une rame brisée. Et le réseau de mes nerfs, un filet qui sèche sur la plage. Retentit au hasard du fleuve un coup de sifflet, un seul. Déjà tremble tout le sol de mon psychisme. S'accélère toujours plus le volant au fond de moi. Ah, les paquebots, les voyages, l'escale, on ne sait pas laquelle, d'un tel matelot connu de nous. Ah, la fierté de savoir qu'un homme proche de nous est mort noyé près d'une île du Pacifique. Nous, proches de lui, on va en parler à tout le monde, avec un orgueil légitime, avec une confiance invisible, que tout cela ait un sens plus beau et plus vaste que la simple disparition du bateau où il était, et lui, tiré au fond, parce que de l'eau est entrée dans ses poumons. Ah, les paquebots, les charbonniers, les navires à voile.
ils se font de plus en plus rares. Pauvre de moi, les navires à voile sur les mers. Et moi, qui aime la civilisation moderne, moi qui embrasse de toute mon âme les machines, moi l'ingénieur, moi le civilisé, moi élevé à l'étranger, je voudrais encore une fois n'avoir devant les yeux que des voiliers et des bateaux de bois, ne savoir d'autre vie maritime que l'ancienne vie des mers, parce que les mers anciennes sont la distance absolue, le pur lointain, libéré du poids de l'actuel. Et comme ici tout nous rappelle, cette vie meilleure, ces mers plus grandes, parce qu'on naviguait plus lentement, ces mers mystérieuses, parce que sur elles, on en savait moins. Tout vapeur au loin est un bateau à voile proche. Tout navire distant vu maintenant est un navire dans le passé vu de près. Tous les marins invisibles à bord des navires à l'horizon sont les marins visibles du temps des vieux navires, de l'époque lente et voilière des navigations périlleuses, de l'époque de bois et de toile des voyages qui duraient des mois. M'envahit peu à peu le délire des choses maritimes, me pénètre physiquement le quai et son atmosphère, le clapotis du Tage submerge mes sens et je commence à rêver. Je commence à m'envelopper du rêve des eaux. Commencent à s'enclencher les courroies de transmission de mon âme et l'accélération du volant me secoue nettement. Les eaux m'appellent, les mers m'appellent, les lointains d'une voix corporelle qui s'élève m'appellent, les époques maritimes toutes ressenties dans le passé se mettent à appeler. Un Anglais, Jim Barnes, mon ami, c'est toi qui m'as appris ce cri très ancien, anglais, qui si vénéneusement résume, pour les âmes complexes comme la mienne, l'appel confus des eaux, la voix inédite et implicite de toutes les choses de la mer, des naufrages, des voyages lointains, des traversées périlleuses. Ce tien cri anglais, devenu universel dans mon sang, sans apparence de cri, sans forme humaine ni voix, ce cri épouvantable qui semble résonner du fond d'une caverne dont la voûte est le ciel et semble raconter toutes les choses sinistres qui peuvent se produire au large, en mer, pendant la nuit. Tu faisais toujours comme si c'était une goélette que tu appelais. Tu disais ainsi une main de chaque côté de la bouche, faisant un porte-voix de tes grandes mains tannées et sombres. Ah oh, goélette, ah oh. Je t'écoute d'ici, maintenant, et je m'éveille à quelque chose. Frémit le vent, monte le matin, la chaleur s'ouvre, je sens rougir mes joues, mes yeux conscients se dilatent, l'extase en moi se lève, croît, progresse, et avec un aveugle bruit d'émeute s'accentue la rotation vive du volant. Oh, assourdissant appel, dont la chaleur, dont la fureur enfièvre en moi, dans une unité explosive, tous mes désirs, mes propres lassitudes devenues dynamiques, toute invocation lancée à mon sang d'un amour passé, je ne sais où, qui revient, et assez fort encore, pour m'attirer et m'entraîner, assez fort encore, pour me faire haïr cette vie, que je passe dans l'impénétrabilité physique et psychique des gens réels avec qui je vis. Ah, n'importe comment, n'importe où, s'en aller, prendre le large, au gré des flots, au gré du danger, au gré de la mer, partir vers le lointain, partir vers le dehors, vers la distance abstraite, indéfiniment par les nuits mystérieuses et profondes, emporté comme la poussière par les vents, par les tempêtes, partir, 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 partir une fois pour toutes. Tout mon sang rage pour des ailes, tout mon corps se jette en avant,
Je grimpe à travers mon imagination en torrent, je me renverse, je rugis, je me précipite. Explose en écume mes désirs et ma chair est un flot qui cogne contre les rochers. Lorsque j'y pense, ô rage, lorsque j'y pense, ô fureur, lorsque je pense à cette étroitesse de ma vie pleine de désirs, subitement, trépidamment, extra-orbitalement, dans une oscillation vicieuse, vaste, violente, du volant vif de mon imagination, surgit en moi, sifflant, sibilant, vertiginant, le rut sombre et sadique de la stridente vie maritime. Matelot, gabier, homme d'équipage, pilote, navigateur, marin, mousse, aventurier, capitaine de navire, homme à la barre et sur les mâts, homme qui dormait sur de rudes couchettes, homme qui dormait avec le danger qui guette au mulot, homme qui dormait avec la mort pour traversin, homme qui avait des tillacs, qui avait des ponts d'où regarder l'immensité immense de la mer immense. Manipulateur des grues de charge, ameneur de voile, chauffeur, garçon de bord, homme qui mettait la cargaison en cale, homme qui enroulait les câbles sur le pont, homme qui nettoyait les métaux des écoutilles, homme de la barre, homme des machines, homme des mâts, espèce à casquette. Espèce en tricot, espèce aux ancres et aux drapeaux croisés brodés sur la poitrine, espèce tatouée, espèce la pipe au bec, espèce du bastingage, espèce noircie par tant de soleil, tannée par tant de pluie, aux yeux décolorés par tant d'immensité devant eux, aux visages audacieux de tant de vents qui les ont battus pour de vrai. Homme qui avez vu la Patagonie, homme qui êtes passé par l'Australie, qui vous êtes rempli les yeux de côtes que je ne verrai jamais, qui avez atterri sur des terres où je ne descendrai jamais, qui avez acheté des objets grossiers dans des colonies, à la proue des savanes, et avez fait tout ça comme si ce n'était rien, comme si c'était naturel, comme si la vie c'était ça, comme si vous n'accomplissiez même pas un destin. Homme de la mer actuelle, homme de la mer passée, commissaire de bord, esclave des galères, combattant de l'épante, pirate du temps de Rome, navigateur de la Grèce, phénicien, carthaginois, portugais propulsé de sa adresse vers l'aventure indéfinie, vers la mer absolue, vers la réalisation de l'impossible. Homme qui avait dressé des stèles, qui avait donné des noms à des caps, homme qui avait négocié pour la première fois avec des Noirs, qui les premiers avaient vendu des esclaves des terres nouvelles, qui avait donné le premier spasme européen aux négresses ébahies, qui avait rapporté l'or, la verroterie, les bois odorants, les flèches de collines explosant en verte végétation. Homme qui avait mis à sac de tranquilles villages africains, qui avait fait fuir au bruit de vos canons ces races, qui avait tué, volé, torturé, gagné les prix de nouveauté pour ceux qui, tête baissée, foncent sur le mystère des mers nouvelles. Vous tous en un seul, vous tous en vous tous comme en un seul, vous tous mélangés, entremêlés, vous tous haïs, redoutés, sacrés, je vous salue, je vous salue, je vous salue. Là-haut, là. Je veux partir avec vous. Je veux partir avec vous. En même temps, avec vous tous, partout où vous êtes allés. Je veux sentir sur mon visage les vents qui ont ridé les vôtres, recracher de mes lèvres le sel des mers qui ont embrassé les vôtres. Prêtez mon bras à vos manœuvres, partagez vos tempêtes, comme vous arrivez enfin en des ports extraordinaires. Fuir avec vous la civilisation, perdre avec vous la notion de morale, sentir se transformer au large mon humanité, boire avec vous dans des mers du Sud de nouvelles sauvageries, de nouvelles révoltes de l'âme, de nouveaux feux centraux dans mon esprit volcanique, partir avec vous, me défaire de moi,
fout le camp d'ici, de mon habit de civilisé, de mes façons doucereuses, de ma peur innée des prisons, de ma vie pacifique, de ma vie assise, statique, réglée et corrigée. À la mer, à la mer, à la mer, à la mer, jeter à la mer, au vent, aux vagues, ma vie. Salée d'écume projetée par les vents, ma bouche des grands voyages. Fustiger d'eau cinglante les chairs de mon aventure. Imprégner de froids océaniques les os de mon existence. Flageller, lacérer, tanner de vent, d'écume, de soleil, mon être cyclonique et atlantique. Mes nerfs tendus comme des gréements, lire entre les mains des vents. Oui, crucifiez-moi dans les navigations, et mes épaules jouiront de ma croix. Ligotez-moi au voyage, poteau, et la sensation des poteaux entrera dans mes vertèbres, et je me mettrai à les sentir dans un vaste spasme passif. Faites ce que vous voudrez de moi, pourvu que ce soit en mer, sur des ponts, au son des vagues. Déchirez-moi, tuez-moi, blessez-moi. Ce que je veux, c'est emporter vers la mort une âme débordant de mer, ivre morte des choses maritimes, autant les matelots que les ancres, les caps, autant les côtes lointaines que le bruit des vents, autant le large que le quai, autant les naufrages que les commerces tranquilles, autant les mâts que les vagues, emportés vers la mort avec douleur, voluptueusement. Un corps rempli de sangsues, et elle suce, étrange, verte, absurde, sangsue, maritime. Faites des gréements de mes veines, de mes muscles, des amarres. Arrachez-moi la peau, clouez-la sur les quilles, et que je puisse sentir la douleur des clous et ne jamais cesser de sentir. Faites de mon cœur une flamme d'amiral, au temps de la guerre des vieux navires. Piétinez sur les ponts mes yeux arrachés. Cassez-moi les os contre les bastingages. Flagellez-moi attachés au mât. Flagellez-moi à tous les vents de toutes les latitudes et longitudes. Répandez mon sang sur les eaux fougueuses qui traversent le navire, le tillac de bord en bord dans les affres sauvages des tempêtes. Avoir l'audace dans le vent des toiles des voiles. Être comme les hautes unes, le sifflet des vents, la vieille guitare du fado des mers, pleine de périls, chanson pour les navigateurs à entendre et ne pas répéter. Les marins qui se sont révoltés ont pendu le capitaine à une vergue, ont débarqué un autre sur une île déserte. Abandonné. Le soleil des tropiques a déposé la fièvre de la piraterie ancienne dans mes veines intensives. Les vents de Patagonie ont tatoué mon imagination avec des images tragiques et obscènes. Feu, feu, feu au-dedans de moi. Sang, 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 tout mon cerveau explose. Le monde se casse en rouge. Éclate avec des craquements d'amarre mes veines. Éclate en moi, féroce, vorace, la chanson du grand pirate, la mort braillée du grand pirate qui chante à remplir d'effroi les vertèbres de ces hommes de haut en bas. Ohé, de la poupe, mourir et brailler, chanter. 15 men on the dead man's chest, yo, on the